prabagaso tutu yanak kota do parometa. Sanggia matutu gabe rumah tangga na hasea, gabe rumah tangga siturum manasida di tonga-tonga ni masyarakat. Soalnya itu pramusim nami. Gabe mang, gabe. Asa naeng nga marpung hami di sotu tu pinoper nyepung nami to kabapan. Naeng mamulai ulon nami hami tutu. Asa alu-alu aku majotu amata di batana mertua sitopa nasa lahut. Gabe mang, gabe. Ate ma par musik nami nungai lele hukko tutu amata di batana mertuai. Atong alu-alu kamu muse par musik nami tu sahala raja nama muka para dato dihita dia wasalarion dot habonaran narong dihutaon asang dia tutu marsahala ulota di bagasa sedarion baik melodang ma Gabe. mau lihat ma amang pargusti nami alu-alu dawang ma tutu tua mataraja inatta soribana naliat nalolo alu-alu dawang ma mau lihat ma tutu pargusti nami tadaro hamu tutu namalo nunga dia dulu kamu sudah pangidon nami arong dohatan ini nama tua nama dok maruli marmula do naringgan marmula do nauli asa be kamu mamang godang mulai sinami nunga be kamu godang mulai be kamu matutu godang ima soba tu amat dari batan asa marsoba hami tutu asa uli jala dinggan ulota di bagasa sedarion be kamu memang godang sobai Gabe mang, gabe. mamang naing pahir bang tao mahami dulu adong do sondot nya tua masa lihat matutu di hami panggabean lihat perhorasan tupahon yamat tadi bata tuha misalut pinopar ni opunami to tutu tu ima tu anak nami dohot parumain nami dahok masudu sude nasinaka ni rohani nasida tujulan dari tupahan yamat tadi bata benamang majo godang lihat-lihati asal mangaliat kami. Gabe mang, gabe, gabe.
permusik nami nungai be kamu tutu godang liati saya na ai tio lima cuma nuhatan. Pertama godang si tio las baru ma tu hasatan nai. Gabe mang gabe.